uLazaro wake walila behleka abanye abantu. Hey. Zilonda zikufumene. Wake walila uLazaro behleka abanye abantu. Kodwa uThixo waziguqula izinto. Wahleka uLazaro, balila abanye abantu. Uba uyahleka ngoku kulilwa, linda ngenye imini uyazulile kuhlekwa, ngoba izinto ziyaguquka. Hleka ngoku xa uthanda ukuhleka iintlungu zabanye abantu, yenze loo nto, khawuleza uyenza, ngoba uThixo unexesha lokuziguqula izinto. Ngoba uLazaro kwakuhlekwa kukubi, kanti uThixo unecebo lokuziguqula izinto. Ngoko ke mphulaphuli, uba ukwindawo entle ekuhlekisayo, hleka ngoku, ngoba uThixo uyaziguqula izinto.